Gyfle cynnar i'r ymwelwyr, rhoi amddiffyn Rhuthun o dan bwysa. A'r peniad gan Jared Wright yn curo Dan Golston rhwng y pys i'r tîm cartra. Ac ar ôl dim ond 2 funud a hanner, mae Pontypridd wedi mynd ar y blaen. Dan Cox efo'r tafliad. Croesiad ar draws, be yn cael ei thynnu nôl ar gyd o bell gan Ilan Hughes. Cox yn llwyddo i gadw'r meddiant. Ond mae'r tîm cartra wedi colli'r bêl rwan, a mae Amon ar ôl hon! A Vita Buddugoliaeth Drian yn llithro i mewn ac yn codi'r bêl dros Dan Golston. A welwch chi ddim rhywun yn sgorio gol well na hynna yw rwyd ei hun drwy'r tymor. Morris tu mewn at Gwion Elwy. Sullivan efo'r croesiad tro yma. Bêl yn disgyn eto i llir Morris. Morris yn cael ail gyfle. Yn canfod Sam Rickett. Rickett i mewn i cwrs Cosby. Rickett! A'r peniad yn dod â Rhuthun yn ôl i mewn i'r gêm. Sam Jones efo'r peniad. 4 gol y tymor iddo fo. Ac ar ôl ychydig o dan hanner awr, mae yna fwy na llygedyn obaith i Rhuthun. Lewis efo'r gic. A'r peniad i mewn. Yn rhoi Pontypridd 2 gol ar y blaen eto. Fe ddath Golston amdani. A Joe Evans gafodd i ben ati. Bulldog. Croesiad o. Yn cael ei chlirio. Mor bell o Lewis. Twomley! Twomley! Yn codi'r bêl i gornol ucha Rhwyd. A dos bosib bod hi'n saff rwan. Lewis Twomley. Sgorio 2 yn y rownd wytha. Yn erbyn Cas Gwent. Yn sgorio'r 4 i Pontypridd praw 'ma. Slaw sy'n newydd dod ymlaen yn brwydro efo Buddugoliaeth. Buddugoliaeth lawr y cae. Ash Morris yn llithro. A llygedyn o obaith i'r tîm cartra. A fe rithrodd Ash Morris allan o'i gwrs Cosby. A me lithrodd o. A fe nath Sam Jones yn fawr o'r cyfle. Buddugoliaeth. O dan bwysa gan Jamal Salaw. Yn llwyddo i ganfod Tom Dyer. Dyer yn codi'r bêl i mewn i gwrs Cosby. Ac oedd rhaid i Ash Morris wneud yr arbediad. Dan Cox oedd i mentro ymlaen. Llyr Morris. Morris i mewn a Charlie Williams. Sullivan. Codi'r bêl tuag at y postyn pella. Llyr Morris! A mae'n ddiddorol rwan. Munud i fynd a dim ond gol sydd yn ni. Llyr Morris sy'n gymaint o arwr yn rhan yma'r byd yn canfod y Rhwyd o ddeunaw llath. Mae pawb yng nghwrs Cosby, Pontypridd gan gynnwys Dan Golston, y peniad yn cael ei throi dros y bar gan Ash Morris. Ac o'r Rhuthun mor agos o hynna. Crazy game, crazy game. You know, Ruthin done really well, good side. You know, but when you 4-1 up and you know, we were cruising, it was a really good performance second half by us. And then it takes 1 goal and then tails are up and it becomes a proper cup tie, and I'm delighted we're through. That's the main thing. Phil, what a game. I was tired watching that. Yeah, it was a great game, but we give ourselves too much to do, I think, with the sloppy goals we've given them in the first half. But credit to the lads, they've gone to the end, and I don't think anyone would have been able to grudge us and equalise if we'd have nicked one there, but it's football and they've held on, so good luck to them. Ash, we were discussing earlier what a proper cup tie meant before kick-off. I think we just witnessed one. What a game. Yeah, this is it. I thought we were dominant for about 20 minutes, and then, to be fair, they turned the game around. We stopped doing what we was good at the first half, put us under pressure. We come back out second half, exactly the same. We were good, and then unfortunately something jumped out on the surface there, and then they put us under pressure. Oedd yr ymdrech yn wych, ond oedd pawb yn y changing rooms rwan, oedd nhw'n reisiomedig. Oedd ni'n meddwl sy'n ni wedi gallu cael beth allan o'r gêm. Ar ddwrnod gwahanol, os o'n ni'n mynd lawr mor gynnar. Y pêl-droed oedd ni'n chwarae, ni'n meddwl bod ni lot gwell yno. Rhan fwy o'r gêm. Felly, da
da ni gyd yn siomedig yn yr ystafell newid bod ni'n mynd i'r het i'r rôl nesaf.